Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Juba Court kiɛ gua̱a̱thdan lat kɛ luɔ̱k thi̱n ci kɛn wut yɛn kɛ run 7. Wut min yɛn kɛ jɛ ca lat ɣöö jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt kiɛ nyam mi ŋot ɛ kɛn run kɛ kɛn kɛnɛ thia̱a̱ŋ. Ca jɛ lat ɛ Juvenile Court ɛn ɣöö kɛ jiɛc lat ca wut mi tɔt mi cɔal i̱ young man ca jɛ yɛn kɛ run 7 kɛ ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run 14. Ɛ Hussein Khamis Babiker jɛn tekɛ run 19, cɛ duer ɛmɔ cɛ jɛ lat kä wec mi cɔal kɛ High Mayo Residential Area kɛ pay 9 ruɔ̱n 2022. Khamis ca jɛ gɔany ɛn ɣöö jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt ɛ gua̱n nyal. Ɛn nyam mi tɔt ɛmɔ nyam mi te rɛy duël gɔ̱rkä, ci nyal lat ɣöö ɛn i̱ ca yar ɛ jɛn wut ɛmɔ kɛ guäth ti ŋuan. Jɛn la wut ɛmɔ la tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ guäth ti ŋuan. Mëë ca jɛ guic kä court, ci ramdan ɛn ca jiök ji̱n ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal, cɛ lat ɣöö ci nɛy tɔ̱ɔ̱c. Cɛ lar ci nɛy tɔ̱ɔ̱c, duŋni ɣöö ci nyamɔ cɛ jiök ni ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ run 18. Ɛ jɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c nɛy kɛ jɛ ɛn ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ to̱ i̱ nyam tɔt mi tekɛ run 14. Mëë ci lawyer kiɛ ramdan ɛ la luk mëë cɛ jɛ guic, mi ci wut cɔal i̱ Andrew Joshua Lado, cua Khamis ramdan ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal cua ji̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ gua̱n dui̱rä kiɛ guilty kɛ ɣöö jɛn cɛ section mi 247 kä ŋuɔ̱t South Sudan tëë ca tha̱a̱ny kɛ run 2008, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn i̱ la̱t kɛ dui̱r kɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛy ti tiɛɛni ɛ wa cɛ jɛ yar. Ci court puɔ̱nydɛ cɛ garamɛ ɛn Khamis danɛ ca yiɛn cɛ jiök ɣöö bi yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti 200 bikɛ yi̱k yuɔr piny kɛ kui̱ duerdan ɛn ci la̱t ti ba nyamɔ ba kɛ ka̱mɛ kɛ duerdan ca lɛt kä jɛ ɛ jɛn wut ɛmɔ. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ tuk ɛn walɛ kɛ cäŋ kɛ 17 kä pay 4 ruɔ̱n 2023, ɛ jɛn tuɔɔk run ku tin la run 7 tin bi naŋ rɛy thiec jiɛɛn kä ŋuɔ̱tdan ca lat kä section mi 247 kä South Sudan, ŋuɔ̱t kɛ tëë kɔn tëë ca yian piny kɛ ruɔ̱n 2008, kɛ kui̱ dui̱rä mi ci raan ɛ lat kä mi ci duer ci tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tɔt kiɛ ci tɔ̱ɔ̱c kɛ raan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɛn ɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ. Ca lat ɣöö ɛn i̱ ɣöö mi tëëkɛ ram mi ci jɛ lar ɣöö dee garamɛ dɔ̱ŋ dee jɛ lony, ɛn i̱ mi ci nɛy tin kɔn tin ca dui̱r dui̱r, ɛn i̱ mi ci kulɛ ben kɛ kɔr ni̱n da̱a̱ wäŋ dhieec, ci kɛn bi lar ɣöö to ram mi ca jɛ dee yiɛn ɛ tuɔɔk ɛn walɛ. Ca jɛ lar ɣöö to ɛn ŋuɔ̱tdan ca yar ɛ jɛn wut ɛmɔ, ɛ Khamis mi tekɛ run 19, section mi ca lar 247 kiɛ 247, kɛ kui̱ dui̱r ɛmɔ nan ca lat kɛ ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyal kiɛ kɛ nyam mi kɛn ni tuɔɔk kiɛ kɛn gua̱dan dee tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛn ni cop kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛn nyal kɛn jɛ nhɔk, kiɛ ka̱n go̱r ŋuɔ̱t bä dee lat nɔmɔ ca wut ɛmɔ ca jɛ go̱r ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ jɛ kɛ kɛn run ti cuɔp kɛ 7 ti tɔ̱ni kɛ ɣöö jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run 14 kä ro̱diɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn yiɛndan ca yiɛn ram ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyam mi tekɛ run 14 kä ci gua̱n ɛ lar ɣöö to cɛ nyaatdɛ cɛ jɛ yar kä ca gar ɛmɔ ca jɛ cu cac kiɛ ca jɛ jiök ɣöö ji̱n bi yio̱w ti cuɔp kɛ ki̱ni ti 800 bikɛ yuɔr piny mi go̱o̱r jɛ ɣöö to ba ji̱ pälikä. Ɛn ɛmɛ jɛn ci rɔɔdɛ lat rɛy wec kä South Sudan, bia tekɛ mal.